y también le hice un test de audio básico para que tú puedas escuchar un poco. Así también un pequeño test que le vamos a hacer ahora de lo que es el micrófono, que también lo probé y se escucha bastante bien. Me ha gustado. Y bueno, así es como suena conectado al computador, en este caso al Mac. Y este es el volumen del micrófono. O sea, está un poquito menos de la mitad y creo que se escucha bastante bien.